tongkha, ani mokol nai tokhlai tokhlai khe. Mwkhwrwi baisik yani bo mokol tokhlai simani, mokol hayani bo mokol tokhlai simani khe mokol kotorma kotorma khe se mwchang mwsa kwrwi. Tini phungo koita, 4:45 rogo sisajak. Omo se. Thang tongo. Nirok bai aro sogwi malai sinai. Yang nahole. Beng thang palang bo oro da aswk de. Takhe checking rok pai bai bai bisingo halai la. Sak baliya ka oro moro wngma tongkha ba. Ta bai hwnkhe, ta bai hwnkhe oro jaga o dui bar phaikha. Thangnaini video bo nirok nukjak bai nai haibo tamo se phunuknai oro jaga checking ma khaibai bo yang sing hai phaikhe oro jaga ma bera bai ta trolley emo tray o nijeni manwi rok thung charger rok sokhlai rwnai hinkhe yang sing bag sok phainai oro borok naisingwi janja bag sinwi nai tongbaio. Oro jaga no, oro jaga bel rok kamphiwi yang kuchuk phaima hanta. Ayo. Bwsang sor soro wng. Aswk mok ma tonglaio naikha. Aswk mok tonglai. Tabuk khe. Ani mokol tokhlai tongo. Mwkhwrwi bai ani bwtwi mokol biyara wngmani hasok yako bithi rok se malo naikho. Motok ma rok ta komai ui chole sibo. Thwi pain hani ante dorong mani. Gate number 4, boarding 3, seat 9E, 9E, hinkhe le kisa bwskang rogo dengnai. Boni khe, boni 9F. Ani bo kwcharo wngnai na, bai ni, ang bini bo deng. Bai nini bwswk bo seat. Ani kwcharo de, ani kwchar. Ang waisa bo bini kwlai yako. 8:15 o chini. Omo ta, hai time 8:15 o chwng kanai. Hinkhe 8:15 ni 45 minute nangnai ta sobai mani. Waisa phoro hai khe ani. Omo sokhlai paisi. Boarding pass sokhlai pai ma mani nang mani zero si. Jamatia khumbar dalang. Mai okhoi. Mai okhoi twi kang lang kha ko. Maggi rok de song to mano man ta. Boroni. Akang se to ha. Bwswk bang se to ba. Khe, o, masa borok khapur video khainai bo he, o, jalok langmani si, tabuk bo yang kasai phai phuru ang bono ma sak nai phuta oro jaga o. Han bangwi naising tongo tabuk bono. Checking process choli tongo. Chwng tabukni o kwdwk wngnai, tabukni o chwng 16 din ni bagwi thang tongo. Hinkhe tini 4 tarik, chwng 20 tarik o phiroknai. Pura twmani bang thangnai ba? Chini program tongo, mane age je rwchapmung record khai kha bo mani, bono tabuk release khaijaknai ta, hinkhe tei songba program rok tongo. Sikla jibon tongthok rwgra ani yago tei 2 theke 3 mas tongsio sikla wngani, sikla khe tongmani bagwi ta. So, enjoy khainai chwng. Khangrai, chosma, ani chosma no twi photo bujaknai bo chosma ma rok gra nai. O yang sak di, o yang. Ole mono, omono ani chosma ma rok nai. Nai tong de ang rok man do. Bui rok se ako hotlo. Nwng si busti. Ba, mwsa kha bwle. Hingke ta to bai di ko. Muna bwle karona nok nai. Arek borok khai tongo. Ei to sung par gada nung kaisa. Wah. Kaham kaham. Video khogwi khai tong, video ta khai di hwn jaga do, photo kaisa se bo di. Pa, aswk morok morok. Maya. Tei dong naithok bana. Scarf rok se morok bai mani. Sele swng sang ha mai okhoi ho bohok gas. O aro video khwnajak phale siya. Tei pura hamwi video chagwi ma jaga o video ta chak de hwnjago ta video allowed kwrwi hai ba khogwi chakla hai kisa photo khe buma wi sajak ta. Lengjak achuk tongbai o jang jang. Mai okhoi tong ha. Mai mai ma chaya. Bohok gas kai to ho. Me aphuru sal bai sisa mai chajak ya ta. Kaisa bai horo mai chajak bohok gas kamani. Ba thwi pai ha. Ang le horo mai chajak ya do. Ang le mai chaliya. O kwtwi rok chawi chaliya ang pai ang khe bo ible ma khiya ai basa mani khina hi sresta khaila si ma khiliya. Kaba tak bohok tong thaya mang bahana bole. Koita bajalang. Oro phone lo cross se, mungsa se network maliyo, tamo khai sinai da, switch off rok khai, on rok khai le hai, bo network maliya. Jang jang photo rok bujak tong bai haka. O lai hui tong phio nok gari chalogo. Khe thanglai tonglai ha bising halai, khlai bisingo halai mani thanglai tonglai bo. Ukologo phai tongbai kwbangma no bwskang bo line tongo. Ani tei kaisa phone network maliya tani bwtang. Tam pho chwng le, oh. Phone camera masa khe phasa phone jaga no. Le omo chini. Thangwi tonglai. Oro bising hai khe video masa yang nai, jero khogwi chaknai tei khe. Mane habai pai hangka chakma phio hai poro gate o hwnjak tei hawani phuru. Tabuk ang seat belt. Bwkrang saka toro o chwng. Bwkrang. Sanitize khai tongo. Naidi hoko dolong dolong sanitize khai tongo flight no tabok. Na bro sen khwnai rajanai songma rok sama rajakya. Sai thang. Bwkrang. Yang ni bwkrang. Speed papa na. Sana kata. Sana ya. Kalau ibu rana. First time mo kisa mo ta kasa ne. Oh, ne bir sai to ha. Hai ke pura hai khorok hing hai gana. Oh, khorok meng, khorok meng. Bwkha mate khor khor kore. Oh. First time mo kate sa kiri ma hai gana ta hai chung. Kiri le hai. Kekhe kho, hai, hai wng tongkho, kekhe sujang ya kho. Chwng bir sai tongkho ta kuchugo, hanmai sujang ya kho. Tesa khe sujang, teng, tesa sujang painai. Twi rok, tabok khe twi rok bakjak tongbaio, cha rok twi rok. Chini bagwi sar song nawi rojak, omo de kwrwi sido. Tei malai ha sar song chini bata swkang ni simi order khai rwjak. Ani bo thogo ko jotoni thoka. Coffee. Morok ma si. Phirok phoro no charoi di ko. Charoi di. Ang bo charw maya na hwnkhe no. Mai bang lang mani. Ha? Kwbangma. Thangnai ni o ang naha, omo ta hai. Ta ani nali omo naha. Omo ani jotono nai gift. Nung sima nai kera nai khe. Bohok gas harogra, nung nagra. Omo na thuku bo na. Saichung se nungo soni. Thanda sa ko, ani batano nung nung di kana. Rang kwrwi paisa khaya, saichung nungo bemar. Bwswk bangma? 150 de tang ble. Ba, khani ba. 400 se kaham le. Ani ba se ba. Nini ba 400. Ani khe 250, 250. Kom ana man dam si si nini. Ani ba se. 250. Khe ang de mudani hata. Ha? De mudani hata. Soba. Borung sar ba. Je na mano suna di si boro lo khai jang khe na. Are sai ri ne kha phole 400 taka ni sobai chai phai nai. Oke, stay pai. Maya hoi jang lai ade boro. Kha phone thang sai, sa no thang sai ne kha phole 400 taka ni sobai chai phai. Le, amani kimat 250, 150. Kogra sarsa hoi thang sne. O, yang khe nok sini sini. Lama khoroknwi tabuk. And ensure you have the right bag with you. For your own safety, please maintain safe distance while deplaning. Thank you for flying with IndiGo. See you next time. Viman se utar. Omo le o, omo rogo rolai mani se, juto rolai mani kok mani se. ये आपके और आपके सहयात्रियों की सुरक्षा के लिए है। धन्यवाद। Please maintain safe distance from the person in front of you when Oke, sokphai ha, ongkhalai nai tabok. Kolkata airport o sokphaijak. Sokphaikha, sokphaikha. Welcome to Kolkata. Hai pai hana le last ya. Doi saboni hatai bo. Khe bus o aswk laijak thanglainai. Oro jagani Kolkata airport ni Howrah station jora, train station jora 1 ghonta 15 minute rok nangnai. Wow, Dairy Milk, Amul Choco, Choco. Ani mokol nai le moto koi langkha seng tong langkha me ara jol ma ma thunai. Ulok de. Twi ma panya. Ulok de. Punyagra. Sambo. Salaigra tabuk kwtwi. Omono chalaiya. Omono chalaiya. Chwng chanai, chwng kwnwi chalainai bono khabu. Mokol nai le hin seng sai tonglang kha tini ni bithi do chaya kho hain bai hain. Chwng chalai tongo omono. Badam chalai tongo. Badam chalai tongo. Chwng chaya. Bo ang bohoni batai hai se. Narwk tongo chwngno chalaiya hi baksa ni alka alka khe nalai. Chwng bo chini bwsani bata no. Sagra hoini. Omo to hai kwtwi rok kaisa se kisa masa hakal halaijak o. Tei cold coffee kaisa nungma ha. Hwnkhe omo kaisa nungma ha. Salaigra. Thokte tendo. Rabindra Setu, Rabindra Setu bo, Rabindra Setu. Howrah Bridge to man nai, o jahaj rok twi o nugo jaya. Ai, na jahaj. O, yang nugo jaya. Tei twi o jahaj. Tabuk train station o, Howrah station sokphai lai ha, sokphaiwi aswk tonglaibo. Tei masa khe khimung jagwi khewani thango. Ani mokol nai toklai tongha lwngka khe bithi maluya kho tini ni kisa phano. Yang bai yang motogwi tongha, motogwi lwngka ma pukjak tak toklaiwi tongo. Ang nirokno jotoni sai fan kotor, duniyani fan kotor phunuknai do. Ang bo first time tabuk se fan kotor no nukho, nai tongdi. Le borok bangmani tak se kisa kom wngo. Mo station kotorma se yang rok kwbangma tongo do. Sani man kwtwi khulokjak lai ya. Chwng kwtwi chai le aswk fan kotor nai di guri tongbai bole. Omo twlwk twlwk guri se tongo hono nokbar nang se tongo. Yak rok sumu suha. Twk rok bai toi phai mai rok chai tong phai bai yang bai le. Tok lai se masa lai. Tabuk khe train no aswk laijak, ani mokol barai tong ha, tamo tok tong kha. O tunglangmani. Mokol bithi lumani kwkha kwkha khe paiya kho totra o. Bai tiksa hai khe nwng thang le, omo yatheng yang wng kho. Mai, oke, mani rok hai tei bel ha. Ui thang muchung 4 ghonta ba he ka tong nai bo. A few moments later. Chwng Tatanagar, Tatanagar station o sopai. Video de. Abo khe chwng Tatanagar train station o sok phaiwi gari naisinglai tongo. Abo ang ani team rokno phunuknai chini North East rokni no. Nai, nai tongnai. Photo. Oi. Photo bujaklai tongbai. Romo dro dro khua banglangmani naidi. Le, le Assam rokni borok logerok joto. कैसा लगा टाटानगर आके? बहुत अच्छा, बहुत मजा। Koron siming, uyang, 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 uyang. Gari naisinglai tongo, chini gari sokpaiya kho. Rohit lengjak tongo. Borokni music rok, omo instrument rok tobo laijak, twi laijak borok. A few moments later. Ang room o sokpai ha, chwng age ma tongma jaga liya tabokni o. Ang thwibai ha gari o yangni phaiwi, mane o Tatanagar station o nahoijak phoro, ha kono mote o sokpai madro sisi bo khi musukma bai. Bohok, bohok, bohok gas tei omo, omo bwng hata sanai ma kwbal ha mai chajakya phoini simi, omo aphuru simi mai chajakya, omo aphuru je omo rok chowmein rok, chowmein hwnjana, chili, omo rok chamani sida swkamo biryani rok chamani, horo bo mai chajakya, agi bo latrine khaiya khe phai pele ha, hinkhe ba ओए, कैसे हो दीदी? सबको अलग-अलग। ए, देखो, सब लोग आ रहे हैं धीरे धीरे करके। देखो मेरे दोस्त लोग, देखो। ये सबसे पहले आया। सबसे पहले हम आए। ये नया दोस्त। वो नहीं नया दोस्त। ओ, अच्छा। मेरा रूम है 104। देखो, tinjon, tinjon khe room o ma tonglainai chwng, ang room phunuknai nirokno goriwi. Thwi thwi khe kono mote ma kwbal ha gari o ma kwbal o se lengtwi lengtwi wngwi. Ta kono mote hai pai khimani pore. Latrine khaima pore ha sibo. Chwng room o thangmani. Chwla rok khe dui tala o, second floor o. नहीं आएगा? तो फिर आज कौन आएगा? किरण दीदी लोग? आज क्या मैं अकेला? किरण nang bai de, nang bai si Kiran. Kiran. Kiran, Kiran. Ano chutui rok paikhe de, ang sajing. Ang tabok baini room o thangwi tongo. Tak si mwkhang rok hasa ma si o ani. Mwkhang rok kisa ba hasa maliya bele thwi twi mang hamla ang. Tei sasa tongkhe dress rok change khai tukuk se mana gra sinai kha. Aswk khasama. Ang omo twi phaijak, omo twi ma, twi phaijak ya na bele bed cover. Haya, thwi paina. Room phunuknai same same se jotoni room. Doglama hakhe oro jaga dressing table rok tongo, dress rok change khaima hata. Light kaisa sina na mwnak se se wng ble o tongnai yang rogo. Le, ha, thwi tei hwng ha. Ma kwbangmani totra tamo bahai wng pal ha ble. Mwkhang rok to hamya nang ta mwkhang rok sui fresh khe tukuk mana nai. Haya, ama, lengtwi se mang sio. Hwnkhe oro to nwng tama rok tanai dama ha. Khulok maya. Ama, ama. Chabi rok boro rok bo ta. Le. Khe oro khe bed, TV bo nailai mano, TV bo tongo, AC bo tongo, le oro table bwsa tei hante tei kaisa ma kho. Hwnkhe chwng khe boro thulainai hwnmale, oro thukhe to kwnwi kwnwi khe ma thunai, hwnkhe thwk rok tongkhe thwk rok pa sol mao, jephang mao ta haini bagwi oro thunai chwng khe. Mane ang bo ani room o ang bo eka o thunai ta, omo ta hai kheno bai bai alga ang palai la. Le chini oro jaga se chini hotel. Oro jaga bisingo jero hamwi phunukgo sinai tao phatar koplo laijak. पहले उसको बंद करके उसके बाद खोल के जाना था। Ai, bisingo hai phunuknai. Rinai kain tongo border tikhe. Oro jaga hinkhe bisingo hinkhe hai. Yang kok salai tongmani. Manwi naithok naithok naidi. Buddha mwtai. Tok rok naithok naithok wng naidi. Moyor, oh. वाह, वाह, आराम है। अभी में बसंती बन गई, बाप रे। Bai tonglai bo tabuk khe. Video se edit khai upload ma khai grana. Kok sai tongbai. Aram bai thana. Kok salai tongo. Exam खत्म होने के बाद आ जाना। जनवरी भी स्टार्ट हो जाएगा और हम लोग भी आएंगे। लास्ट दिसंबर और फर्स्ट जनवरी। Maya khuijak mok tongmani ang jotono. सब कुछ चाहिए हम लोग का, लड़की लोग का फैशन शो होता है ना, उसमें चाहिए तो सबको। Masa lai se agi na hai song liya na. Sa twi sang ya ka. Jana samani khupri tongmai jao. Maya khuijak bali ha jotono. Sa gara na tabok ang bo. Tama tama mani rok jero phunuk. Ajao.